Ngunyan po ang ikapitong aldaw kan sa tuyang simbang gabi, siring man ang ikaapat na Domingo nin Adviento. Ang sa tuyang Santa Misa ngunyan, idinudolot kaibaan sa tuyang mga personal na pangadyon asin ang mga minasunod na intensyon. Mr. and Mrs. Antero Tayam and family, Bayrante family, Alvin Año Gev family, Samson Malanum, Mercy Napikit and family para sa Saindang Special Intention, Catherine Regondola, Mr. and Mrs. Bener Belen and family, Ofelia A. Ojeda, Elenita R. Oliva, Ferro family, Jasper F. Rosero, Valyador family, Bautista family, Deliva family, Salve Hidalgo and family, Tessa K. and Ryan Magno, Jenry Bolocon, Jasper Rosero. Siring man ang mga minasunod na petition for healing and recovery of Sofia Francesca Valyador and Danilo Banyadera Sr. Idinudulot man po ini sa mga minasunod na kalag. Lourdes, Lucy, William Sr. para sa mga kalag sa purgatorio, Paz, Restituto, Anthony, Lorenzo, Angela, Rodrigo, Felicima, Angel, Domingo, Luz, Maximo, Brigida, Celica Ana, sagod para kay John Paulo. Salamat po. Liwat maray na banggi po sa Satuya Agabos. Ngunyan na ikaapat na Domingo kan Adviento, igwa kitang temang si Santa Maria nagkuyog sa kabotan nin Diyos. An misteryo kan pagkanilaman kan verbo, an pagkanitawo ni Jesus na utob nin huliman kan dakulang pagtubod, asin pagkuyog ni Virhen Maria sa kabotan nin mahal na Diyos. Sa liturhiya na satuyang ipagseselebrar, ipamibi niyato na mapasatuya man ang tunay na espiritu nin pagkuyog, asin pagtubod, tanganing makamtan man niyato ang mamumuto na presensya nin kagurangnan. Ang mamamayo po kan satuyang Santa Misa ngunyan, iyo si Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kang Santa Misa. Langit, mga
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susulaan na po ang ikapitong kandila ni Mr. Larry and Judge Lenny Rose Sucatre and family. Ang ikapitong kandila, simbolo kan sa tong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya ning pagkasararo asin katoninongan. Diyos amang mamumuton, binago mo ang kinaban huli ki Hesu Kristo, ang hadi nin mga banwaan, ang burabod nin pagkasasaro, asin katoninongan nin simbahan. Lugod, ang sa iyang pagdatong, magparakan pagkakabaranga, asin pag-iriwal. Tanganin, ang gabos pagtinarabang tabangan, na makamtan, ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mga tugang, ako antan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, naroon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Sa daga katuninongan, sa mga taong marahayaan noon. Inuong amika, rinuyamika, sinasambamika, pinapamurawi mika, pinapasalamatan mika, ulikan ang damong kamurawayan. Kakurang na Diyos, aden ng itnon, Diyos amang makakamahal. Kakurang na ating butong Jesucristo, kakurang na Diyos, podero kan Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparang ang mga kasalan kan kinabahan. Nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Abuan sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuong kanwa, kahiraki kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan urog, kahalang ka. Jesucristo kaimbang ng Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama.
mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pakipanuakan sa imong grasya, ang samong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan in pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang na nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Uya ang sabi nin kagurangnan, ika, Efrata, pinakasadit sa mga barangay sa Huda, hali sa imo mamumundag para sako, ang magahade sa Israel, ang sa iyang ginikanan, hali sa kaitupa, sa haluyo ng panahon. Kaya papabayaan sindanin kagurangnan, sagkod sa aldaw na an mga ngaki mag-aki. Dangan ang mga natada sa iyang mga tugang, mabalik sa mga aki nin Israel. Siya matindog asin maataman kan sa iyang banwaan, daraan kapangyarihan nin kagurangnan, asin ang dakulangaran nin sa iyang Diyos. Sinda matitiwasay, hulitaan sa iyang kapangyarihan, makakaabot sa mga puro kandaga, siya man sana, iyo ang magiging katoninongan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami, halis sa imong trono nin kerubin, magliwanag ka, gamita ang sa imong kapangyarihan, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan na makakamhan, giraray lilinya kami hali sa langit, at tamana ining sa imong tinanom, ampunaan itinanom kantuo mong kamot. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ibugtak mo ang sa imong kamot sa imong pinili, daina kami liwat matalikod sa imo. Tawan sa mo ang biyaya na makaapod sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Iniyan sinabi ni Kristo, paglaog niya sa kinaban. Atang asindulot, daimo minaawot, kundi sarong hawak, inandam mo para sako. Daimo ikinakaugma ang mga holokosto, asin mga dulot para sa kasalan. Dangan sinabi ko, siring sa nasurat sa libro dapit sako, Diyos, uya, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Enot sinabi, atang asin dulot, holokosto asin mga dulot para sa kasalan, daimo minaawot, asin daimo ikinaugma. An mga ini idinudulot, susog sa pagbuot kantugon. Dangan sinabi, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa ibang tataramon, hinali niya an enot na tipan. Huli kaining kabutan, kita napabanal, kanan hawak ni Jesu Kristo, idinulot para sa gabos.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias, asin nagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaki sa sayang tulak naglukso, napano kan Espiritu Santo. Si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan an bunga kan sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkuon kan ina, nin sakong kagurangnan. Pakadangog ko kan sa imong taong galang, an aki sa sakuyang tulak naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, huli tamaw utob ang sinabi sa imo, nin kagurangnan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na banggi sa Indo gabos, mga tugang. Diyos maray na banggiman po, Father. Igwang istorya kan sarong hobi na babae na nagbados alagad mayo nin agum. Hubin pa siyang maray, kaya natatakot siya. Kaya lang man siyang maginibo, kaya nagtuga na lang siya sa saiyang ina kan pangyayari. Kan maaraman kang ina sa kakang si ama, ang guton si mag-agum. Si ina, grabing kaanggutan, nagkukurahaw, nagwawala. Kung taano ta nangyari ang bagay na iyan. Sabi niya, si Isay na balasubas na lalaki ang nagibo kay ni sa imo. Gusto kong mabisto. Importante na pakasalan ka niya, tamahalaga ang presensya kang ama. Dahil pwedeng mag-aki ka na mayo nin ama. Kaya sabi kang si ina, apudan mo ang lalaking iyan. So, inapudan kang hubi na babae, ang kang teenager, ang lalaki. Pakatapos ng 30 minutos, may nagpundong sasakyan sa tubangan kang harong ninda. Pambihira ang sasakyan, Ferrari. Pagluwas kan lalaki, posturado ang lalaki. Pambihira ang bado, branded talaga, pati ang mga gamit. So, ang lalaki nagdiretso sa laog kang harong, nagtukaw sa sala, inatubang ang ama, saka ang ina kang si teenager. Tapos sabi niya, maray na aga po. An sa indong aki, nag-apod sa ko, asin nagsabi kan problema. Alagad, di ako makakapangako na aagumon ko siya, ninhuli kan sa kong sitwasyon sa pamilya. Pero, sabi niya, buot kong akuon ang responsibilidad sa nangyari. Ngunyan, sabi niya, arog na lang po kayo nang gigibuhon ta. Kung aan magiging aki, babae, riregaluan ko siya ninduang tindahan, sarong townhouse, sarong beach house, asin sarong milyon na bank account. Pambihira ano? Kung babae ang aki, sabi niya. Kung lalaki ang aki, riregaluan ko siya ninduang factory, asin 2 milyon sa bank account. Ngunyan, siyempre bako man lang, malay mo kambal. Sabi niya, yan, kung kambal,
regaluhan ko sindang tigsaro ning factory, asin tig 1 million sa indang bank account. Alagad, kung makuanan an sa indong aki, kung day mabuo an sa iyang pinagbabados, naging successful, kung day maging successful, ano an sa indong suggestion na pwede kong gibuhon? Nagtindog ang ama kan teenager, day nagigirong, kinaputan ang abaga kan lalaki asin sinabihan, you can try again. Ang mga tugang, aram nindoan mga regalo kung minsan, nakakapawara nin anggot, pag narigaluhan ka. Pero kung ma-pride ka, masabi ka, ay day, kung madadara kang regalo mong iyan, day nanggad mabago ang sakuyang buot. Pero aminon ta, pag natatawan man tala kita ning regalo, minsan, nahupa man ang satuyang kaanggutan, ang pagkasuya ta. O kaya baga mahalaga ang pagregalo. Asin ang pagregalo, sarong bagay na perming ginigibo, lalo na pagpasko. Ang Pasko, panahonin pagtao. Ini ang panahon na nagtatao asin nag-aako kita nin mga regalo. Talagang naggagastos kita para sa pag-shopping, para matawantaan sa tuyang inaanak, tugang, magurang, si father, ako nag-aako man kayan. Talagang nagbabagaro kita si Santa Claus pag nagre-regalo. And dawa sa point of view ng Diyos, ang Christmas, panahonin pagtao. Ang Pasko, pinipintikasi ta, ang misteryo kan pagkamuot ng Diyos. Sabi sa Ebanghelyo ni San Juan, ninhuli tanamo tanagayo ng Diyos ang kinaban. Asin pinadara niyan sa iyang bugtong naaki, tanganing kitang mga nagtutubod. Kitang mga nagtutubod, dahi mawara or dahi mapara, kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Yan ang inapod niya itong Kapaskuhan, pirang aldaw na lang. So you see, God gives, and the people of God give, and that is Christmas. Kung ang Pasko, piyesta nin pagtao, ang hapot, ano ang itatao ko? Paano ako magtao? Paano mag-improve ang sakong pagtao? Ang Ebanghelyo ngunyan, makakatabang sa to. Nadangog niya to ang istorya kan pagbisita ni Maria sa sayang pinsan na si Isabel o si Elizabeth. Dahil man sinasabi na may regalong dara si Maria na suman, cake, or ano pa man na regalo. Alagad ang tinawanin doon, iyon na ang dara niya, iyo mismo ang sayang presensya. Ang presensya mismo ni Maria. Alagad ang sayang presensya, kaiba niya, iyo ang kagurangnan, si Kristo, sa iyang sinapupunan. Medyo dipisil na maray ang, minsan madali magtaong flowers, magtaong cake, magregalo, pero minsan dipisil ang presensya na irregalo. Lalong-lalo na si mga hararayo. Kasubagong aga, nakipamahaw ako sa sarong pamilya, ma-celebrate sindang golden wedding anniversary. Waluan sa indang mga aki, nag-uruli, haling abroad, tangani sa nang yaon ang presensya ninda. Di ba? Mahalaga ang presensya kan sarong tao. Kang nagbaha, pag dahi tanay hiling ang presensya kang sarong leader, hinaharanap ta, hay na daw ngaya. Di ba? So mahalaga ang presensya. Napakahalaga kan presensya. Ninhulita, iba man ang epekto kang yaon kung may presensya ang sarong tao. Sa Ebanghelyo ngunyan, mahalaga ang presensya ni Maria na nagdaranin kaugmahan kay Elizabeth. Imagine harayuon ang sayang pinaghalian, that is 90 kilometers from sa iyang lugar, pasiring duman sa harong ni Elizabeth, asin aabuton iyan na sarong simana na paglakaw. So napakahalaga ang presensya. Alagad ang presensya ni Maria, naging mas makahulugan, huli kan kagurangnan, huli kay Jesus, na yaon sa iyang sinapupunan. Si Maria, she is nothing without Christ. Kaya ang nagpaugma kay Elizabeth, naglukso. Ang tulak sa iyang, ang aki sa iyang tulak, taano?
ninhuli kang presensya ni Jesus, ang presensya ning Diyos. Ang satuyang ebanghelyo o ang satuyang salmo responsoryo ngunyan, sabi kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalagon asin kami makakaligtas. Imagine na, pag nagpahiling ang Diyos, ang lalagon ng Diyos sa satuya, pagyaon ang sayang presensya, yaon an kaligtasan. Kaya kung mayong presensya ang Diyos sa satong buhay, impyerno yan. Putol, mayong relasyon. Kaya mahalaga ang presensya ng Diyos. Diyan yato maintindihan kung taano taigwang kapaskuhan, taano ta ipinadara niya ang sayang bugtong na aki. Tangani na mamatian yato ang presensya ng Diyos sa satuyang katiripunan. Taano ta winalat niya ang mga sakramento, ang sakramento ng Eucharistia. Tanganing mamati ta ang sayang presensya. Sa Eucharistia baga, igwa kita kang inaapod na progressive presence of Christ. Si Kristo presente sa tataramon, si Kristo presente sa padi, si Kristo presente sa katiripunan nyato, asin presente siya sa Eucharistia. Asin inaako nyato ang presence ni Kristo pag kita nagkomunyon. Asin hararom ang kaugmahan nyato kung yaon ang presensya ng Diyos. Pangduwa mga tugang, ang presensya ni Jesus ang presensya ni Maria, nagdara nin pagserbi. Sinasabi na 6 na bulan siyang bados kan magbisita siya kay Isabel. Dakula na sayang tulak. Alagad, dahil niya inisip ang sayang sitwasyon, kundi kung paano niya pagserbihan ang sayang pinsan. Nag-star siya dumaning 3 bulan. Tangani na magtaong encouragement, pagserbihan ang sayang pinsan na si Isabel. Iyan ang inaapod niya tong selflessness ni Maria, ang sayang gawi nin pagserbi. Matugang, pwedeng sabiyon niya to na busy kita sa trabaho na mayo kitang panahon sa pagserbi. Alagad ang satuyang pagtrabaho, sa tong mga gibo sa harong, kung dinudulot niya to ini sa Diyos, sarong gawi nin pagserbi. Asin ang pagserbi niya to, magkakaigwanin rarom, magkakaigwaning kahulugan. Kung ang pagserbing ini, yaon ang presensya ng Diyos. Kaya mahalaga po ni sa satuya agabos, mahalaga din sa mga leader niya to. Kung ang satuyang pagserbihali sa malinig na puso, inibakong koraptong puso, malinig na puso, kaya maayos ang pagserbi. Sa Facebook, nadadangog niya to. Ngunya na Pasko, siguro mahalaga man na regaluhan taman ang satuyang banwaan, ang satuyang bayan, ang satong Pilipinas, kan maayos na pagserbi sa paagi ng pagpili, kan mga tunay na leader. Taan mga leader, pag nagakampanya, sige sanang sabi, ako maserbi. Di ba? Yan, permi, sisirbihan ko kamo. Pagkatapos kang eleksyon, pagserbi sana sa sadiri. Di ba? Sa mga, bako lang, sa simbahan, sa satuyang sosyudad, yan ang hilingon niya to. Anong klase kayang pagserbi ang tinatao sa satuya? Ngunyan, hali ako sa Manila, nag-drive ako, Diyos ko, grabe. Grabe ang traffic dyan sa Lupi. Dain ang pundong kakukonstruksyon ang satuyang kalsada. Anong klase kayang pagserbi ang sinasabi kayan? Di ba? Kaya si Maria, dakulang ehemplo ngunyan. Dahil niya iniisip ang sayang sitwasyon. Kadakla na beses kaya, pag leader ka na, di ba? Pagyaong ka na sa posisyon, pag nalunod ka na sa kapangyarihan, ang sinasabi mong pagserbi, nawawaraan na tulos. Mahalaga, mamintain mo ang sa imong posisyon, ang sa imong kayamanan. So kaya pinapahiling sa tuya ni Maria, ang tunay na pagserbi, yaon ang presensya ng Diyos. Pag ang Diyos, yaon sa puso ta. Pag si Kristo, yaon sa sinapupunan ta. Maayos ang satong pagserbi. Matugang, ang Pasko ngunyan, magayon na pagpahiling sa satuya, kan pagserbi ni Maria sa sayang pinsan na si Isabel. Kita man inaalok na ako unta si Kristo na mag-istar siya sa satuyang sinapupunan o sa satuyang puso. Tangani na maipamati niya to ang presensya ng Diyos sa paagi kan satuyang pagserbi. Magiging madali, asin magiging maugma, na ang satuyang pagserbi, yaon
ang presensya ning Dios. Tanganing pag nahiling kita kan sa tong kapwa, naglulukso ang sa indang buot, naglulukso ang sa indang puso sa kaugmahan, ninhuli ta nakakahiling sinda kan tunay na presensya asin pagserbi. Sunod, ang presensya nin Diyos nagdara nin pagbalangibog, paghiras. Kan si Maria magbisita sa sayang pinsan na Isabel, kan siya nagdalaw, ihiniras niya ang tataramon na nanitawo. Ihinaras niya ang sayang kaugmahan. Sabi kan ang kaugmahan na ihiniras, nagiging doble. Ang problema na inihiras, nagiging kabanga. Kaya mahalaga, pag igwa kita nin mga bendisyon, biyaya, nag-ako kita nin mga biyaya, hali sa Diyos, nakakanood kitang maghiras, magbalangibog, tanganing iproklama niya to, how God so good to us, na kita binibiyayaan nin mahal na Diyos. Mga tugang, ini ang misyon na itinao sa satuya, ang magdarakan presensya nin Diyos sa satong kapwa, tanganing lubos ang satuyang pagsirbi, asin pagbalangibog, kan tateramon na nanitawo, mayong iba, ang satong kagurangnan si Jesucristo. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilik siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo. Kay Birhen Maria, asin nanitawo, pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sayang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan, asin kagtaunin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Mamibi kita sa Diyos na huli sa saiyang dalisay na pagkamuot. Iwinara sa satuan para tubos. Ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, tanganing maikabalangibog ang banal na ebanghelyo sa gabos na katawohan bilang pag-andam sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga namamayon nin banwaan, tanganing maliwanagan na magpadagos na pangatamanon ang kahalagahan asin kasagradohan kan buhay kan mga kaakian sa sinapupunan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Para sa gabos na kaakian, nalugod danay sindang maging masinunod-sunod sa saindang mga magurang, asin magtalubo sa kristyanong pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kita gabos na uyadigdi, nalugod maging buhay na ehemplo sa mga kaakian sa paggibonin karahayan.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Mamumoto na Diyos dangoga asin simbagan mga pamibi na inahagad nin sa imong banwaan sa pagdatong kan sa imong ipinanugang paraligtas mamansayan manlugod niya mo an pagkamuot katuninungan asin katanusan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eukaristiya. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod ka ining Espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Pinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. An kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit
asin daga panukan sa imo kamurawayan usana sa kaitaasan adanan minadigdi sa ngaran kan kagurangan usana sa kaitaasan. Malud po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ning tinapay, asin pag-inom kan kalis, kan pagkagadan mo pamaretanya mo sa kod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkaniguan magin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Matindog po.
Pinatukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Tuas, sicut in terra et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et evite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et nos inducas in tentationem, sed libra nos a malo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesus Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Malod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikam. Magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita, o Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami, kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, na kung guraano nagaharanian aldaw, kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok na nagtatalubo kami, sa maninigong pagsilibrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salve Regina, exules filiebe, ad te suspiramus, gementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, Advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis, Ora pro nobis sancta Dei genitrix, Digne ficiamur permissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpus animam, hotinium Filii Tui habitaculum effet semeretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, naut cuius commemoratione litamur, ios via intercessione ab instantibus malis, et an morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po sa diit na panahon. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngonyan sa ikapitong aldaw kan sa tong simbang gabi. Salamat sa mga altar servers, lector and commentator, lay Eucharistic ministers, asin collectors sa indang partisipasyon sa laog kan misa. Siring man sa Holy Rosary Minor Seminary Choir sa indang pag-awit sa liturhiya. Ang pasasalamat man sa familia ni Mr. Larry and Judge Lenny Rose Sucatre and family sa pagsulo kan kandila sa ikapitong aldaw kan sa tong simbang gabi. Thank you very much. Asin urog sa gabos, ki Reverendo Padre Darius Romualdo, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kami Diyos na makamhan, an Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo, Amen. tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Salamat, have a blessed evening. Ingat po kamo. Kareta sa pinaka, naliwanag sa kadiploman, irukyaw sa katauhan, kalagong na siya ngunyan.
ibareta